Orang mana? Kayu. Ya, serlok be ya. Oh, si Wanto ini direkam dan masuk di YouTube. Nah, ini artis nah, artis galo ini. Nah, ini artis nah, ini ibu dewan ini. Yo, ibu dewan yang kayo rayo. Jangan percaya tak bohong. Iyo. Ini nah yang paling banyak nah. Artis, pelawak, pelaut, pelukis, pengamat, pengamat, peramal juga. Peramal juga. Penjual. Kenapa ke iPhone cak ini? Bukan iPhone, weh, Android. Udah. Eh, dah, Ibu Dewan ini. Iya, lagi ku serlok. Sehat, Ibu Dewan? Ada.